Khai le nu le pa, u le nau, na kiangah a um na tutpihte kiangah tuni Pasian biakinnpi sungah nang tawh ka tutkhop khak hampha kisa ing na kici dih uh. Nang tawh Pasian biakinn sungah ka tutkhop khak hampha kisa ing na kici dih uh. Bang hang hiam cihleh tuni tuhun Nipi ni biakpiak kikhopna coronavirus hangin ah a zang kha lo mi tampi tak um a, biakinn a kikhak mun tampi tak um hi. Tuate kawm pan Pasian in i biakinn hong honsak a, a biakinn sungah ama min i phat theihna pen Pasian thupha hi cih lungdamna i pulak nuam hi. Khamtung ka va ciahto a, hih natna virus vai tawh kisai ei lam sangin na na buai zo ahih manin ah aktui huan min na na tangtang uh hi. A diakdiakin ah ko Kawlzang kuam tawh kinai ka hih manun ah Zozang Pilawta kuam teng, Pacinnote khuapihte pawl, tua kuam teng khempeuh thu a kizak uh ciangin ah khuazin khit nai 9 nai 10 a thu zai ciangah khua sungah motorcycle khempeuh meitang zizia aktui zong a pusuak. Aktui zong ngeingai ahih ciangah innkuan a tukhawm lilei a aktui nekkhopna bel hi bilbel. Aktui tawh hih virus a dal zo ding kihi lo a, Pasian kiangah thungetna bek tawh kidal zo ding i hih manin simmawh bawl lo ding hi hang. Korea gam bang nasia taka hih virus hong kilawhkhiat, hong kizelhkhiatna pen Pasian biakinn a luanglette i nuntak dinmun panin ah a kizelkhia hi kici a, tapi lawmte tawh a kisai lo natna cih nam hi loin ei zong tawh kisai a, ahi zongin i dalzawh nadingin thungetna in vang a nei hi cih phawk a, coronavirus aktui tawh kidal mawk loin thungetna tawh kidal a, cidamna lam pan hong kizatsak sianthona lamsang zong i bulphuh ding tuni-in ah thupi hi cih ka ngaihsun hi. Ei Khamtung lam, ko kuam lamah nupite bangin ah a min lawh dan ding thei lo ahih ciangah, a hiangah tua aktui i nek ngeingaina pen bang hang a le ci-a kidot kik uh ciangah kalaka vaiva ci belbel e. Coronavirus ci thei lo ahih ciangah kalaka vaiva ci belbel. Amau kithei lel le ciang phamawh lo maw. Tua kalaka vaiva pen thungetna tawh i kidal kim ciat nadingin zong tha kipia nuam, kiphawksak nuam hi hang. A 72 veina TBA khawmpi ka va kihel thei a, nuam ka sa mahmah hi. Pasian hehpihna tawh a 72 veina sungah a thum veina ka kihelna hi a, a khat veina pen i siapipa Pasian mizat Sia Kham Bawi in ah Zozang khua lungdamna thu nakpi takin tangko a, a hawmpi cih tawh hong ciahsak kum hi. Mi tampi takin lamdang kisa, papi nupi pawlkhat bang tua tan vei tapidaw hi hang a, i siapa in a hawmpi ing cih lawmlawm cih thu nasia taka a kigen kum. A nihna pen 78 kum hi a, ko khua mah hi in ah i siapipa nusiasa Reverend Doctor Kam Khua Thang in ah Kha Siangtho thu nai 3 vilvel hong ngen kum hi. A khial kha zong om dingin lamen ing. Kha Siangtho thu nai 3 vilvel hun hong zang a, a kimangngilh thei lo hun khat hi. Tutung pen Pasian hehpihna tawh kei zong Hunpi hong pia uh a, angtang ka kisa a, pawlpi mite hong phawk khate i nung thungetpihna uh Pasian hong lawhcinpih hi cih ka lungdamna kong pulak nuam hi. Tua lai sungah ka lungsim sungah om ka phawk thakhat bang hiam cih leh, khua za lo, a pau thei lo khat in Pasian phatna la ama hih theih bang hong sa hi. A lungsim a teitang lo khat in ama hih theih bangin Pasian phatna la hong sa hi. Mit khuamu lo khat in vangam a lungnopna Pasian phatna la hong sa hi. A mal kitel lopi a pau ten o, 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 ci a la hong kisak ciang, mit khuamu lote in la hong sak ciang, lungsim na vak lo, teitang lote in la hong sak ciang, bang hangin Pasian phatphat lo ding hiam cih ka lungsim nungta peuhmah a, i praise and worship khawng a, ka lungsim sung nakpi takin ka lawp a, ka phawk mahmah hi. Tua bang lasa lungsim teitang lote, a pau thei lote in la hong sak ciangun zong keyboard kitum kei leh lungkim lo se. Keyboard siate samin a keyboard tumsakin, a keyboard tum a tuam, a maw lasak a tuam. Tuhunin a music mi khempeuh lungsim sungah mun la ahih lam zong ka phawk a, pawlpi praise and worship team te, music team te tungah zong ka lungdamna ka pulak nuam hi. I Lai Siangtho simna, James laikhak, Jakob laikhak pen Lai Siangtho siamte in a ngen ciangin ah, hih lai-atpa, laikhak gelhpa James, Jakob pen i Lai Siangtho sung a minpi mi nga bang a omna lakah hih Jakob pen mi mawkmawk hi lo hi ci hi. Mi mawkmawk hi lo hi cih ciang Nobel na cih nop khat om in cin. Mi mawkmawk hi lo hi. Jesu tawh unau khat hi. A nu unau, Jesu tawh a nu a ki-unau hi ci-in na na ngen uh hi. I Topa Jesu pen lungdamna thu tangko dingin, Pasian gam phut, Pasian na sem dingin hong ki-ap ciangin a innkuanpihte in phal lo hi. A innkuanpihte in kham hi. Lungdamna Zawhang lian 7, 3na pan 9na dong sim leng, a innkuanpihte, a sanggamte in Jesu pen tua tatana lungan, Kawlpan tatana lungan, tatana bong sungah a kihel ding phal lo a, a khaktan, a taih a khante lakah James zong kihel kha ding hi ci-in na ngaihsun hi. Ahi zongin ah, hih James in ah ama nuntakna sungah Jesu Pasian nasep ding khaktan a taih a khan sem hi ta se leh, Jesu nuntak zia le a thuakna teng, a tawpna singlamteh a puakna, a tawpna a sihna a muh ciangin ah, Jesu a sih pan kipanin a thawhkik dongin an ne zo loin an gawl hi, an tang hi ci. A taih a khan khat ahih hangin Jesu thuakna a muh ciangin ah an ne zo lo, an lunggulh zo loin a thawhkik dongin an tang hi, na na kici hi. Tua ahih manin ah hih James i laikhakte i simsim ciangin Topa Jesu i mualtung thuhilhna dap phah in, mualtung thuhilhna tawh a luangkhawm laikhak hi. Nisim i Khristian nuntakna sungah i nuntakpih ding kammal i vom ding thuthuk thunungta vive laikhak sungah hong gelh hi ci-in ah Lai Siangtho siamten na mukhia uh hi. Tua ahih manin ah hih laikhak sung i sim ciangin ah i Khristian nuntakna sungah i nuntak zia ding tampi tak hong hilhna lak panin ah tuni i Lai Siangtho simna in ah a diakin bang hong gen hiam cih leh limtakin thu ngai in ci hi. A kingen Pasian thu, hong kingen deihsakna thuhilh thungennate limtakin ngai in. Ngai masa phot inla, tua zawh ciang pau pan in. Ngai lopi-in pau kei in. Zong heh pahpah se kei in ci-in masa ah a na ngen thu hi. Limtakin thu ngai in, pau pahpah kei in, heh pahpah kei in ci. Jakob i hong gen, hong pulakkhiat thu hi. Bang hangin ah Jakob in ah thu limtakin ngai inla, pau pahpah kei in ci sese ahi hiam cih leh, Pasian in thu i ngaih ding deih ahih manin i thungaih nangin bil nih hong pia hi. Pasian in pau pahpah ding deih lo ahih manin ah, i zak ding thupi sa zaw ahih manin ah, i pau nadingin kam khat bek hong pia hi ci-in Jakob laikhak hilhcianna sungah na na gen hi. Tua zawh ciangin ah thu limtakin ngai inla, pau pahpah kei in, zong heh pahpah kei in na ci hi. Bang hang heh pahpah kei in cih behlap lai a hiam cih leh, hih pa hih nu heh mahmah hi ding hi ven, maitai seisai si ci om ngei lo ve. Hih pa heh mahmah hi ding hi ven, maitai si kici lo hi. I Lai Siangtho Late dawng 34, tang 5na sungah, Topa en unla maitai un ci hi. Jakob in ah mihingte hehna in Pasian hong piak maitaina liah ahih manin ah na heh pahpah kei un ci-in a na ngen hi. A nuntakpih siam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Judahte in ah mihingte nuntakna hong et uh ciangin ah nam li in na na khen a, a nam khatna pen bang na na ngen hiam cih leh, thungaih manlang mahmah napi-in mangngilh pahpah ci. Ngai kei sap napi-in a den ciang siapan bang ngen hiam thei nawn lo. Thungaih lam hat, hat kei teh la hat kineih. Ngaingai pong ahi hang mangngilh pah. Tuate pen bang na ci hiam cih leh ang guallelte hi ci. A ciamteh thei lote, ngai napi-in ah a ciamteh thei lo, a mangngilh pahpahte in ah guallel hi ci citciat e. Tua zawh ciangin ah thungaih hat het lo, thungaih lamsang kiva het lo. Tua bek tham loin ah ngai nuam lo pipi a ngaih khakte nangawn zong mangngilh pahpah. Ngai nuam lo pipi a kingen ngen ahih ciangah i zak khak pawlkhat om in ah, tuate nangawn a mangngilh pahpahte pen a man taktak hi ci. A thumna, thungaih hat mahmah in ah mangngilh zong a hat mahmahte. Thungaih zong hat, thungaih hat mahmah in ah a mangngilh hak mahmahte. A ngaih thu, a zak thu pen mangngilh lo a, a cing, a zangkhia mite pen mipil hi na ci e. Thu ngai nuam lo, a ngaih sunsun, a mangngilh pahpah, awlmawh lote pen a nuntakna sungah kisapna neite hi, na na ci e. Judah mite in ah mihing nuntakna a et ciangin ah thungaih hat mahmah a, a mangngilh hakte mipil hi, na ci a, thungaih a thupitna na na ngen hi. I Lai Siangtho in ah Paunak a lian 10, a neu 19na sungah kamtam a paupaute khial a, pau a ip zote mipil hi, ci. Mi thungen lah ngai lo a, a paupau a paupaute tampi tak khial hi. Ahi zong pau a ki-ip a kidawm zote mipil hi, na ci hi. Pau lo ding cihna hi loin pau tuak, pau tuak lo khen thei a, pau tuak lote ki-ip zo a, pau lohna pen mipil hi, na ci hi. I Lai Siangtho hong gen tua hi. Tua ahih manin ah mihingte nuntakna pen i lungsim sungah a kikholkhol, a kikholkhol teng i kam pan a kingingkhiasak hi a, khat veivei i lungsim sungah i ngaihsut khak loh napi zong i paukhiat un om thei hi. Pau a kidophuai sia. Ngaihsut man lopi nangawn a i muhna hanga i paukhiat khakna zong om thei hi. Gentehna mawkmawk, praise and worship team te bang hong ding, la hong sa kei, lut phei, ka lai hih pa ding zel, hih nu ding zel. I lungsim in ngaihsun khol lo napi in ah i kam pan a ngingkhia vat om thei hi. Tuni in ah i lungsim bulphuh a i nuntakna pan a kilakkhia ahih manin ah i lungsim pen ninbung bangin zang lo ding hiam? Ninbung pen ninteng a kipaina, a kikholna hi a, sawtvei le namsia hi. Sawtvei le namsia hi. I lungsim sungah hoih lo i sak thute, ei deihna tawh kituak i sak lo thute, khol, khol, khol leng hong sawt leh hong namsia ding hi. Mite nam zo lo ding hi. Tua ahih manin ah i lungsim sungin hoih a sak khak loh, mawh i sak, khel i sak a om khak leh zong khol, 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 khol lo a siansuah ding hiam? Hoih i sak lo khat peuhpeuh, na i sak, i khasiatna khat peuhpeuh en khol, khol loin en maisak ding hiam? Tua in na lung hong nuamsak ding a, tua in nang hong maitaisak zo ding hi. Pasian in maisak ta kei phial leh nang khasiatna, Pasian in maisak ta kei phial leh nang hehna, nang na maisak ciangin nang a dingin zang ta hi, na maitai zo hi. I lungsim pen ninbung bangin thu hoih lo kholna in zang loin siansuah den ding hi hang. Tua hileh i lungsim panin a phulkhia khempeuh in midangte a dingin namtui ding hi cih tua i kingen nuam hi. Khat veivei i tapidaw nuntakna sungah i Pasian pen van thukhen ding pa bekin kingaihsun kha hi. Van a thu hong khen ding, taklam ah veilam ah hong khen ding bekin kingaihsun kha hi. Hi lo hi. I Pasian pen leitungah zong i nuntakna sungah thu hong khenpa hi cih pen i phawk theih ding. Tua lei nuntakna nangawnah thu hong khenpa hi cih i phawk theihna hangin patauhna om thei a, tua patauhna hangin i nuntakna kikepna om thei hi. Van thukhen ding pa ahih mah bangin ah lei thukhen ding pa ahihna zong phawk a, i kampaunate, i nuntaknate i kidop, i zatsiam, i kepsiam ding a thupina i ngen nuam hi. Leitungah zong thukhen ding Pasian, thukhen Pasian ahihna i Lai Siangtho mun tampi takah kimu in, ahi zong Thuciam Lui sungah mun khat, Thuciam Thak sungah mun khat i en pak ding hi. Gamlak Vakna lian 16, a neu 3na pan sim leng, Korah le a pawlte mihing 250 in ah a makai uh Moses le Aaron nasiatakin hong mawhsiat uh hi. Nasiatakin hong langpan uh hi. Khengval lua uh teh, khengval lua uh teh, hih mite pen mi siangthote hi, kiliansak tawm kei un, khengval lua uh teh ci-in Moses le Aaron mai-ah hong dingin hong tangko khia uh hi. Khengval lua uh teh, khengval lua uh teh ci-a hong kiko Korah le a pawl 250 le a innkuanpihte, a neihsa a lamsate tungah leitungah zong Pasian thukhen ahihna hong kilangsakin leinuai hong tungsak hi. Leitungah suakta takin pau in ah, khengval lua uh teh, khengval lua uh teh, kiliansak lua uh teh a cihcih kawm mah in a nuntakna uh, amau le a innkuante, a neihsa lamsate uh lei sung tung mawk hi. Pasian, leitungah thukhen Pasian hi. Mangngilh lo ding hiam? Thuciam Thak sungah tampi tak a omna lakah Sawltak a lian 5, a neu 7na pan simsuk leng, tam ngen kei ni in ah, Ananias te nupa in ah Sawltak Peter kiangah a lo zuakna sum hong paipih uh hi. Zuaukhem ahih manin ah Peter mai-ah a pasal hong pukin hong si hi. Tua pen a zi in thei lo. Nai 3 khit ding khawng ciang a zi kiangah, Ananias zi kiangah Peter hong pai in ah, na lo zuakna uh a na ngah uh sum hih zah mah ahi hiam ci-in Peter in hong dong hi. Lo zuakna sum hih zah mah ahi hiam ci-in hong dongin Safira in ah a kam tawh bang hong paukhia hiam cih leh, hih mah hi, tua zah mah hi ci-in a kam pan hong paukhia hi. Ka lo zuakna uh ka ngah uh sum hih zah mah hi ci-in a kam pan hong paukhiat ciangin tua numeinu Peter khephungah hong puk leuleu hi. Leitungah zong thukhenna, Pasian thukhenna om hi cih i phawk ding i deihna hi. I vekpi in theihsa Titanic tembaw-pi bang hang hih zah a muanhuai tum zen hiam cih a kikankan, a kikankan ciangin ah tembaw captain pa in ah a tembaw na siasa lua, muang lua mahmah ahih manin ah Pasian nangawn in susia zo lo ding hi, ci hi kici. Titanic tembawpi a tumna pen Pasian nangawn in sutsia zo lo ding hi cih kam kipaukhiatna hangin Pasian thukhenna hong tungin mi tulval tampi in ah sihna thuak lawh hi. I Pasian, van thukhen Pasian bek hi loin, na leitung kampauna tungah thukhen Pasian, na leitung nuntakna tungah thukhen Pasian ahi lam tuni in ah i tel mahmah dingin ah James laikhak in hong phawksak hi. Tua bangmah in ah hehna in Pasian sep ding, Pasian hoihna khaktan hi ci i Lai Siangtho simna sungah. Mihingte hehna in Pasian sep ding thu hoih khaktan hi ci. I hehkhakna, i thangpaikhaknate, Pasian in a koih ziahziah thuphate i san theih nading khaktan hi na ci lai hi. A langkhatah Pasian lungkim nadingin a hoihin i nuntak khaknate in Pasian thupha hong sangsak hi cih thukhenna mah. Pasian lungkim nadingin i sepkhak, i paukhakte in zong a koih ziahziah a thuphate i san nadingin lampi honsak hi cih i phawk ding. I Lai Siangtho Matthai Mate lian 8 a neu 5na pan 13na sung sim leng, Topa Jesu kiangah Rom galkap bupa khat hong pai in ah, Topa, ka nasempa gim mahmah hi, zong tangzo nawn lo hi, hong damsak in, ci. A kam tawh pulak hi. Topa, ka nasempa gim mahmah, gim mahmah hi, zong tangzo nawn lo hi. A kam pan paukhia in ah, Topa Jesu in tua kampau pen khumsa mahmah ahih manin na na dawng kik a, hong pai in, kong damsak ding hi, ci. A Topa muanna, a Topa hih theihna, a theihna tungtawn ah kam hong pau in, Topa, ka nasempa gim mahmah hi, zong tangzo lo hi, hong damsak in, a cih kam a paukhiat pen Topa lungtang lawng kha mahmah ahih manin ah, hong pai in, kong damsak ding hi, ci. Kong damsak ding hi, ci. Tua ciang galkap bupa in ah, ka lai Topa, nang liantak, kei na nung pai ding kilawm lo hi. Topa, kei bangmah hi lo hi ing. Nang nung pai nadingin ka inn kilawm lo hi. Thu hong piaksak in. Kei zong galkap mang khat ka hi a, ka khut nuai a om galkapte hong pai in ci leng hong pai hi, pai in ci leng pai hi. Hih lai pan thu hong piaksak lecin ka nasempa dam ding hi, ci-in khum takin, nel takin a Topa hong hopih hi. Topa Jesu in ah, ken Israel minamte sungah hih zahtakin upna a nei mi ka mu nai kei hi, ci. A lungsim sungah om a Topa a upna a kam pan pulak khia, Topa, nang liang nong pai ding kei na kilawm lo hi ing, thu pia in, ci. Topa Jesu lungsim lawngkha ahih manin ah, na inn ah ciah in, na upna bangin hong piang ding hi, ci-in Topa in thu pia. Tua hun tek laitak mah pen galkap bupa nasempa dam hun na na hi hi. I Topa pen leitungah thukhenpa hi. Na lungsim buppi tawh na upna pen na kam in na pulak khiat leh ama zakna khum mahmah hi. Khum mahmah hi. Lungdamna Mate lian 10, a neu 32na sungah, keima mi ahihna mite tungah a pulak khia mite, kei zong ka Pa mai-ah keima mi ahihna ka pulak ding hi, ci. Kam pan pulak khiatna Topa in thupi sa hi. Lei thukhenpa in ah, tunin amah na lunggulhna, amah na lametna, amah na upna tungah na pulak khiatna, na sepkhiatnate a hawm hisak lo a, tua tungtawnah na a sem Pasian hi cih tunin a tha la khawm ding hi hang. Thu tampi tak ngai inla, pau pahpah kei in, zong heh pahpah kei in, tua in Pasian na hoih sep ding khaktan hi, na na ci. Topa Jesuh hun nunung in ah, Herod kumpipa in thu dongdong, thu dongdong, a thudot teng ngaingai zaza zaza in, ahi hang pau kik lo hi. Bang hang hiam cih leh phattuamna a om loh lam thei hi. Dawng kik lo hi. Tua zawh ciangin ah mite in simmawh bawl in ah, i Topa a maipuan tawh khuh uh a, bangmah mu lo in a maipuan tawh khuh in sat uh a, Topa kiangah, nang hong sat kua hiam ci-in dong se uh hi. I kimawl, i ciamnuih bawl dan in ah, a mai tuamsak, a mai khuh in sat uh a, nang hong sat kua hiam ci-in a dot uh ciangin Jesuh in thei lo ding hi. Ahi hang dawng lo hi. Phattuamna omsa lo hi. A kisam mun ah pau in dawng a, gen a, pulak a, phattuamna mun a om nadingte ah, phattuamna a om lo nang mun ahih leh daitakin a kam ki-ip in i Topa in gualzawhna na na la hi. India makaipipa Gandhi, London University ah sang a kah laitakin ah, a professor pa khat in ah simmawh mahmah hi ci. Neu et, India pan pai a vom namte ciangah neu et simmawh. A khan sungah simmawhna kampau zel, neu etna kampau zel. Khatvei an nek hun ciangin ah, Gandhi in ah a professor pa kiangah hong tu in ah an hong ne hi ci. A professor pa in ah, Gandhi aw, thei lo na hiam? Vasate le vokte in an ne khawm ngei lo hi ci. Vasa le vokte in an ne khawm ngei lo hi ci. Gandhi zong pil ka sak, aw, siapa, lunghimawh ken, lunghimawh ken, na kiang panin manlang takin ka lengkhia ding hi ci. A professor pa in ah Gandhi pen vok a mu hi. Ahi zong Gandhi in hehna tawh phin kik het loin, aw, lunghimawh ken siapa, na kiang panin manlang takin ka lengkhia ding hi, a cih ciangin a professor pa vok suah in amah vasa hong suak hi. I Lai Siangtho Late dawng 1na, tang 1na ah, mi nuamsa i cihte pen mi gilote tawh a kikhawl lo mi hi, na ci hi. Mi nuamsa i cihte pen mi thu in a sim lo mite tawh a kikhawl lo mite hi ci. Gandhi in ah mi thu in a sim lo a professor pa kiang panin a kihepkhiat bangin I Lai Siangtho in mi thu in a sim lo mite tawh na kikhawl kei in na na ci hi. Tua pen Jakob hong hilh i nuntakpih ding thu ahi lam tuni-in a tha la a i kalsuanpih ding i lunggulhna hi. Tua ahih manin ah pawlpi i cih pen innkuan khat hi hang. Pawlpi cih pen innkuan khat hi a, i neih kibang hi, i biak kibang hi, i lungsim sungah a um zong Pasian Kha Siangtho hi a, a kibang hi. Ahi zong khat veivei kinopmawh theihna, kitukalh theihna tuamtuam a umna pen lungno hoih lote in ah hong ne thei na na hi hi. I lungsim i siansuah ding kisam hi. James in ah simsuk leng a na genna sungah a hoih lo gamtatna, a hoih lo kampaunate na nuntakna panin suahkhia in, hemkhia in ci e. A hoih lo ngaihsutna, a hoih lo kampauna a kicite puansuah bangin suahkhia in. Gul in a li a paih bangin ah a hoih lo na sakte paikhia in. Na Khristian nuntakna Pasian thungaihna tawh nungta inla, a kilawm lo tampipi mi na saknang paulamte ah kikem inla, Pasian na hoih sepna dongtangsak kei in ci-in hong pulak, hong hilh thute tuni-in a dap pha a, i lei nuntakna sungah Pasian in thu khen a, a hoih in i nuntakna tungtawnin thu hong khen mah bangin ah, a hoih loin i nuntak khaknate tungah zong thu khen phawk a, Khristian nuntakna picing tak, kikem taka a nungta siam dingin mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen.